Maka wono. Wa ga yi ko. Nwa de yo su. Oya wa bana ko mama ko so wa. Anyi ele de yo su kula. Wa gbongu ma ko so wa. Kanyi ko ele de yo su kula de yo su. Oya wa Na ko kono wo na tema. De yo su ko han ba vai kono kila papa. Vai kono ba belo na tema. Wa para ke mo sa tema. Ora mo. Temanya. Aron ko eva duwa ya makulila. Apebe ko so de yo su. Umashe. Ọ̀run chiri kwa ela. Kanyi kwa ele. Oya wa wo ba ni. Nye tu nyorum ya ki yo be no mo koda. Ya ba ko ma ka lo sekeni na wa ta na. Mano ko no nya ya kala na no mo yi ga ba ga. Nambele fa me. Ala aga azo da wanga yo. Ta makaga. Amundu. Bakana wa jina ukla kogo nyemzwa oya wakodaga yana sadi yona ono de yosu kozo ma pebe de yosu molo ko ebe koswa de yosu kwa huo wa kodaga de yosu pewe molo kwa momo ehuo wa kodaga akule sheyam tese kwa momo mza iyo ja ko wa kodaga mliam matule oshima chima chire na ndo oshima ai rentom shaza yo aruna manenge ukwazo tetega umashe tabe shima hingi nomsu gawa tuma ukawega kwa mom ebuko huo wanga ukawega ya wa gba mu ko ya moyo alweka kuno mo mapega je hama jili yenye je tsanana bayangu ne hideba komo mape momo wangu mohi yane tsaga mape momo ndo wamba yamba mabe kodane tsaga mape momo de yosu kwa swa de yosu molo mom fa huo wa koda tito jangi mom baka huo wa koda unai nje bima kwa ingena halaga dan fa apa huo ma yemla yaga fa wona arun woro wona zahiji la yo wovanda wona zanga kan ha ndirundi ayeme kwa mom uku saka bandika kwa naga ba alo yanga uno da hidela yo alo ikube yo Aviga. Atu miaga. Chame. Na deuva. Umaje. Mo yenza kuhumba ya. Kwa mwangwa ega. Chame. Mwamza huo wa myoga. Amo. Amimiga. Nenda kuhumba ebu msolo kalemve. Kashame kwa sunga pebe. Hija ndene na kwalanga we wagundu yo wamtseyo kwalemga kamba vikrini mhembi aluzana vetyoyi hana won gbanwo ko dana ha kaun alukele ba mhembi ta umba kyanve uluzana na tyoyi ese kanyelo no kaya kupa vese gen kondo klangu etulaga ma ese kanye
mwala ba me wan kwala ka yanga nyinjene andi hen yana apai ze ba wo faga onkwasi na peve uyangi wan yomi inja o gen krangwe kwasi hemba kyangala hegen o masin mission ho ahinga amle mashi zendini Fatu nanga mekao. Dedi na boa perenwa. Ba yandela ba ko ave. Ka we tume o. Ude pere here. Ba yerin yone. Ngo ogba tuwega. Yangi sholo kwaru je. Ala no shima. Cho yo ye ka kwa we be sha akpa. Mo yo hinja ya. Uro nanga jijingi wam hega. Ngu venda pere uru ele sha kwa na. Ngu so no ngwanga. Yangu da duwe kele Alu kake gba ko da je ma yen mia ufa maru igba na ba duwe han ya uwa kwa nepa de ko da akuna gupuru paka hiko ohija o olumwa na de mi de nyoki ejame Onta yana jekwa. Koko buka ngonga. ata ka ho wa koda Ya ko da. Uva hi bese tana. wa tama jana Ya ko buka. Ye, wo me wa yo ha mo da ye kwa nya me ba mi si je pa. Wo ba nyo di he ya ma. Mi de me nyo ha ti che mo da ma se ben sha ma mo ba mi ga. ashama ka kwa mo kwa wo jene e fele ka wo na ha ho wa banya ho wa koda ngu va shimo Tokubuka. Wa nyanse wa ya. Bomo pamchi be. Lo tala kola guma chichinya. Banya de tsaya. Samu tuwa shiwewe. Tsanenge ne wo yon. kai ho wa kai ho oga mudi na ha tsanage na weze nye kpanta ma ha we kwase wa mede no kana na me mkeya meda nenge wo mam nyisin va nenge wo ya samo yoje ibimo te won da ayu na ha nkimbi so weda ba So wa. So kwishije. So kike. o wa koda tsanage na wo ya mba nenge wo ya sasem yolo yambe ka hi gemba kenge wo tsembleve mase ka bana ugo hoyoye kanyi ze yolo Ai wo wa. Oko wo. Anya kolo. Wa. Wa gwakolo. Wa gwakolo. Gwa domo maga.
Unyawe kuyagudagu. Unyawe kuyagudagu. Hey. Unyawe kuyagudagu. Kuna huo wa. Kanyi jewe keluve. Ukla ton maga. What? Nigga migiri. Nigga dai migiri na. Kai. Kanyi sawon yum na hana. Kanyi sawon yum na hana. Gudu wambe. Ay, gudu wambe. Kai. Kai. Oh, wam tile. Oh, wam. Nenge mekau. Kwa ne katom yuwe. Ma kwa gman wegbe hange ufayo. Kabimo se yuwe tulen na ye. Ufa kwa yo. Yuwe nyi tabre na shima. Alwe hen tiyo yo. Agbo wemba mba telu yo. Ahumbe ka dasa wa yase. Adasa we nana pa. Haba gbe njere mi kai. Abunde gajimichi. Ka lo kwa pedon weto hokoga. Yo ikpisi. Veva tomo luwo ne. Kiheme. Kaniniga. Kaniniga. Kamo jintano kwa zamana. Nana tomluwane. Kamo kwa zamana jintane. Nana tomluwe muna haike. Nege mo. Muna nigolo tono senega. Nigolo tono senega ze. Ajimlo ta. Mungulu mbo ejiji wa. Mutu akwa yere. Umukozo yoya. Akwa tomo wama. Yeluga huwa. Grato maga. Grato shonga. Mbara umane. Mbara uma. Kukuno. Huo wam. Tile tele. Huo wam koda. Kange keheme. Hemba walu kange ne. Balu bayo. Kanyi jim. Wele bave. Unekla nyihoga. We ha bahinya we shanga hayo. Zawe. Nyala bendisha nombu. Shudzwa ba tiotio. Iwan. Ye pili. Ve kyu yone ya. Kai hana hemba. Yo nenge mekau. Uwe he mo he nyana ha. Mo koko buka. Megema kyu yone. Ye hingi wemtsira. Hi.
koda. Kan you zere hene kishima yo gbeme. Mbande kana wejeme. E uwe hemu hena ha. Za yo kiwo una be. Nenge. Anki engwe ku. Ba chosha dwa. Ma yange. De hene we kwa hamba jega. O wanko kobuka. Nguwe kakwa. Ane kishima gakwa. Babuko fanja yang. Ufat do e momlu. Kulo tomato mabuba gaya. Hege. Mba hingi utomato manana uwa. Kam vodi do. Alwe. Olo wa choki yo ya. Mi unam na ha, mu wasu tuma. Hey. Chonyi mape jega. Choli ya ilo kwa mtume kilomi chicha. Uka ajeme. Nya kakaswa moji. Na hame to akyo ya mra te shame. Mezuwa nyale. Mematashi. Seza anongo. Wekpo tadza moji yung. Choi koda pinene. Choi koda pinene mna koda chone ga. Alu emna koda chone. Nwa zuwa ya. Onda uwa yona. Mundu koda shin ya. Unu sende yona. Guda hama iye mna sha kaswa. Ada nenge embia ona ne. Ilo kwa ewo yona ga. Guda si yem sha kaswa. Oh, wanko da. Hai. Oh, wanko kubuka. Oh, wanko da. Unenge umana shashe ovega. Hai. Kape. Kawo to tane. Shinvange gaya. Tane o pesi wejene. Bahalwe. O to tane setyo. Shin kenvange yo. Tane yuwa kisije. Olwelu vine ne mahe. Ve sa hama oyo. Ikuo shamene. O ne to akuna. Hingiwa. Bido kele nyare mi. Mashingu zuwa na mikpa. Ka hama o se hele de dam so hen ha. Una alwe kiuga. Na na wakwa nyawe onega.
Mana alwe uke oneku. Mana fayo. Chingwe gbenda. Une van de bene we ya. Kwa wobe. Mluna kumao. Ai. Wo wa ko buka. Sham mimira. Ngo ntentega. Nenge. Alwe me vesi woga. Wo wa sham mimi ngo ntentega. Utuem. Wapa. Utuem je wape. Pop. Alwe me vesi woga. Ma peku dume. Mbe wa msin wone. Awa o ma wa. Mbe wa mhene. Kwasu wa. Oki yo pafaga. Mba agba toho. Mbe sin we. Wo wa. Ma olo va vine ma hene. Itina kana. Ma ka olo no. Upine do ho wa. Olamba yeti na ye. Asi agbede. Ka o mba kima. Ka o wabje gande. Awashi ma wa mo vana we hen yo. Ko va nenge na kem lucio. Na olum. Alu e ma na ne do yo. Na ha me la mana. Me kendo. Me na. Na ha o hene ma na shake na o fo vine dido. Klaga je pa. O va nenge o mare. Na am na jiji me. Amana ahụ boga. Maka dumu fa lo. Wi de oye hen ti yo. Hen ta wo. Oda keku. Odu akwa. O tese ba yiwe be. Ka lo kwa pe don awe to hiki oga ya. O mu ka na. Kai. Kokobuka. Uyima uma wa jigande. Kai huo wa. Mfa kwa omo ave. Ufai sa uma wa yo awoga. Ketekai chi. Yo kwa ave kai. Boki ukecha. Ufan kwa. Mba wan gba no mbo. Obumeye. Kai huo wa. Uyima uma wa. Hamma kwa. Uso sha yo ya chi yo. Mlumu. Kashame. Ulumu. Uhene na ma ku fa yo. Gbeje. Mi ye me wo sha ase gbede. Na ha mda kendo me na. Na o hen ku le kere. Kokobuka. Ka one ma njaya ne. Ka one mai. Ka ku ake amaya ne. Kulu. Ku ake ka so ya on ne sha na amaya ne. Ase agbede ne takpa. Ehe. Kokobunka.
Unaweza va. Wakumanja. Aterema. Mwasiga. Wana shi won vasu ne babanya. Waya. So. Naga shi pine na shuka je. Asi pinano nyanya na hinji na haya. Naga na je kwa mukange waya hema la gawo baba banya. Koko ana mine. Pina yamso. Ai, huo wako kubunka mtu unaweza va. Sasa so. Kashami. Huo wako kubunka. Nina go yamunyi. Naga shiki mamgu fa kigachi. Ukabga. Sa chungwe bana nanga nekiga. Ma wola kwa wama. Mgbedzene ne oga. Samfa kwa na heli. Hey. Ega huo wako kubunka. Mom lani oga. Alwe mom fa kwa oga shikana fa kwa oga. Ya desem kao. Moko va duwe ve o netso. Mka me o neka o shanja. Kana hawo polo monolun. Chendi ve na. Wam asa gbede. Unaga na temene. Mbaye tinaye. Ko da tatia shamba kyan. Ka huo wa mo nubana miga. Teve vangle na yo. Ya wam ma twa yanti. Fanve na. Se hi huje. Se ruwe mende gben paga. Mata unangu hana. Ola tiangwemga. Kana hailo na hae. Nenge. Huo waase agbede. One kene yanga kijimela. Luoro vile shima pishi. Shikwa kwa bana unga. Kene masi jimeyo. Zayo vanyona. Maka zayo lakpa. Aneva uvnenge mohen ya wohen shiene bae. Aye. Eka huo wako kubuka. Kokande mo shae. Nguma oyo. Kraka mo asi agbede. Wapupu opu. Ukere kyune gadze. Kai. Kashami. Unengiwe mom kumo. Uvaza yo himu. Muna unhembu jove miega. Azasa hemu. Za yo kanyi. Waase agbede. Semle vande walongo na ha. Nenge tema hene. Yangelo bega jimiti. Sekla nenge yoga. Kuma iwe puwe na ha. Kuma sati kijimo huwa na ha. Vaduwe hemu. Wa agbede. Me yeruga. Yam nege kwao. Mfunga ya. Yam nege kwao. Pilimo yo. Shima ye vimpe. Yam kake shima tere me. We. Ase agbede ungu heo. Na mfa keme. Ukele me gbele. Kai. Huo wanenge. Kundu shimi tele. Arun kwa yange unenge mikpiriwe yo. Ma hepe. Moka muwa wela. Ukpe. Mvi okishima. Utayongo amgerem kira. Nenge huo wa agbede. Yange se huwa haya. Ngwa kwa vama angebga. Vamo yem kaswa.
Đây đấy kia hòa tan ha. Tambe gaya. Kia kasi ma hiwa won di tele ha. Kolon dia na re pasin yo. Ko ya ye kra degaja. E ko dalwana kene. Ya malu se ase. Ake ma hiu dindano. Ngwa nesi ka yongo gaya ko dava gana ga ku ne setio o wa mosha te sa se gbe de nengi Ando te ya uyalo. Uyo. Hey. Oh wa. Nange. Anya bojen. Chuku. Nege one hen hapa. Fa yaga, fa meka pelu nega. Chuku nem fa cho fa meka pelu nega. Hey.